Mag-aalas 10 kasubong aga, dikit-dikit nang nag-aaralian ang mga paratinda sa Kutmun Satellite Market sa Kutmun Kamalig Albay. Apwera sa tapos ng ipigtalaan na oras kang saraudan, puun man ngunyanal daw. Para mientras mo nang suspindido ang operasyon kang satellite market. Sa rumbulan kaya, matapos ang pambabadilgadan sa duwang miyembro kang 31st Infantry Battalion Philippine Army sa nasambit na lugar, alas 5 kasubong aga. Liwat naman na nagkaigwadig dining pambabadilgadan. Biktima ang 54 anyos sa si Reynaldo Nisola, kan purok 3 parehong lugar. Ang pambabadil, nailing mismo kang kapamilya ni Nisola, na mayo naman na naginibo mantang pigtatadtad ding bala ang biktima kang daipa na bibistong kagibo. Pag makalatag kami, nagpapahinga kami. Tapos ganun na lang nangyari. Bigla lang may lumapit na lalaki. Binabasala siya, Mga ilang putok sir? naano ko nga Tatulad, simple tago na rin ako. Hindi ko na naswibang pangyayari. Mailing pa ang dugo kang biktima sa pwesto kaini sa satellite market, kung sain, pigdeklaraman si Nisola na dead on the spot. Ang esposa ni Nisola, day makatubod na sa siring na kagadanan mawawara ang biktima, na sarong mabuot, matanos asin mapinadabang padre di pamilya. Mambarang ya di sir kay wal, ta malambot sa ding tawya di school. At amon nga ni anak buhay, na malangray na padre di pamilya, marusip sir, paano na. Huli sa duwang magkasunod na insidente ning pambabadilgadan, tikom magin ang mga opisyal kang barangay, sa takot na baka madamay. Hustisya naman, ang kuraw ngunyang kang pamilya kang biktima. Basta lang nila babaril. Wala silang alam nun, nagtitinda lang yun, maghanap buhay lang yun. Anong pagkaalam nun, mabuti kung talagang yun Siyempre, magsisil po talaga. Wala pag-alam din. Wala nga siya lang yun, nagtitinda lang yun. Kuso nagibuman sa di, taura man ya di kay saalan. Nga nga man tanagibun niya, kinuan kami niya ning, unya di, winaran kami niya ning ama, nasa ding mga kuskus ko. Sa presente, pigpas ay rarumpa sa autopsiya ang biktima. 5 basyo naman ng balak ang kalibre 45 badil ang na-recover sa crime scene. Then from then on, magkakaigo siguro yung mga dialogues, meetings with the barangay officials and itong counterpart naman na yaon duman sa area, so mga Philippine Army, maghururon kung paano po iyan kumbaga, ma-preempt na ang mga masurunod pang incident, particularly regarding kaya na shooting incident. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, nga ni masusog ang kagibo sa pambabadilgadan kay Nisola. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.